Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai fefu ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Mangandrö li döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö, ba no öbe'e khöma zui ginötö iada'e, tola ma'oguna'ö ba wombaso ba wangerönusi daroma liu. Ma'andrö khöu So'aya ena'ö Ya'amö ni'amoni'ö zame'e khöma fa'aboto ba dödö, ena'ö tola mafaluagö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Yesaya faza 56, ngawua si 9 irugi ngawua si 12. Si tobali tuho, ya'ia da'ö noro dödö sondrönia'ö. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 10, imane ba da'ö, "Sanaro andrö khöra ba no au'a. Dozi ira ba lö fa'aboto ba dödö. No fadoro asu si lö lili, si tebai mukao. No lafadölö ira tou, mangifi-ngifi, alau-lau hörö." Ira talifusö ni'omasi'ö, hezo ta'ila wa sökhi halöŵö ndra sondrönia'ö? Oroma ba halöŵöra. Hadia tobali te'a'azökhi zato? Hadia tobali te'azökhi banua? Ba ma lö'ö. Na fawuka-wuka manö, ba eluahania lö si sökhi halöŵö ndra sondrönia'ö. Si tobali noro dödö zondrönia'ö, tenga hewisa ena'ö itugu sökhi wa'aurira samösa awö niha nomora, tenga ena'ö itugu monönö gokhötara, hiza'i ena'ö itugu sökhi wa'auri niha sato, si tobali ono mbanuania. Noro dödö zondrönia'ö tenga kuaso ba ma wangalui hare. Hiza'i hewisa ira wangai halöŵö soguna ba zato si fao fa'omasi. Ba daroma li nibasoda mege oroma khöda wa sindruhu afatö dödö Yehowa ba gamuata zondrönia'ö ba ndraono Gizera'eli. Lö la'osindruhugö wangai halöŵö. Hulö zau'a, areu, ha si mörö-mörö manö. Ha da'ö ni'era'erara wa'aurira samösa, ba lö la'urusi hewisa ena'ö sökhi wa'auri zato. So öfa ngawalö zinangea ta'ila si fakhai ba halöŵö wondrönia'ö. Si föna, halöŵö zondrönia'ö lö tola lö oi soguna ba zato. Si dua, sondrönia'ö andre sindruhu i'ila haniha manö niha nidönia'önia, ba aboto ba dödönia göi hewisa lala wa'aurira zamösana. Si tölu, sondrönia'ö andre no i'ila ba no göi ihonogöigö hezo numalö ira. Hadia zi tobali khamötöra? Ba tola idönisi ono mbanuania wefao numalö ba zedöna lakhamö. Si öfa, dozi zondrönia'ö moguna göi lafareso wa'aurira tödöra hadia lö selungu gera'erara. Hadia lö si faefa ira moroi ba wamatörö Lowalangi, wa fefu nilaura oi si faudu ba zomasi Lowalangi. Ira talifusö ni'omasi'ö, ya'ita ma'afefu, töra-töra ya'ita si no tobali sondrönia'ö, ta'andrö khö Lowalangi, ena'ö I'amualagö khöda wa'abölö awö wa'atuatua ba wangai halöŵöda, he ba wongambatö, he ba nahia wohalöŵö, he göi ba halöŵö ba nomo Lowalangi. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma liu si no ma'angerönusi, tolo ndra'aga So'aya, töra-töra, zi so ba jabatan, si tobali sondrönia'ö. Ba he göi ya'aga fefu, börö me sondrönia'ö göi ndra'aga ba wa'aurima samösa, ba wa'auri ngawalöma. Ma'andrö khöu So'aya ena'ö tola öbe'e khöma wa'abölö, fa'atuatua, ena'ö fefu nifaluama, ni'era'erama, ba fefu ngawalö zoguna ba zato. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerenuada ma'ökhö, mi'orifi ami wo subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö tola faoma ta'angerenusi daroma li Lowalangi, ba tola göi faoma tafaluagö ba wa'aurida ero ma'ökhö. Ya'ahowu.